Zoo no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj nej tuaj mus saib qhov chaw lawv ua ntaiv nyob rau pem zos Xaab Qoob na. Ua ntej tshaj plaws lawv yuav tau muab cov cia ntoo no, cov tais ntoo no yom, cov tais ntoo no coj los mus hau na. Lawv hau rau tom ob lub lauj kaub no yom, hau rau tom lub lauj kaub no, lam coj hau tom lub lauj kaub no tas tiav tiav li no lawv coj los muab ntxuav kom dawb paug li no. Lam coj los ntxuav tau dawb paug li no lawm ces lawv yuav muab nqa coj los mus tuav rau tom lub qhov txos, qhov txos no na, qhov txos no tuav na. Lawv coj los rau tom qhov txos no tuav, rau tom qhov txos no tuav. Lawv muab tuav tag ib tug tuav ib tug do na, do tas yog tuav tau do tau tag li no lawm, ces lawv ho muab coj los tso rau saum, tso rau hauv lub no na. Coj los do nrog dej. Ces tus qws no mas yog tus qws muab ua kom cov dej thiab uas cov ntawv no mus sib tov na. Sib tov. Ces lam coj ntawd tag lawv mam muab coj los tso rau saum, muab daim ntaub kaus coj los tso rau sab hauv. Daim ntaub kaus tso rau sab hauv li no ces lawv muab cov dej cov ntawv ntawd daus coj tso hauv no. Ces yog koj xav hais tias kom cov dej ntawv no nws kom tuab no ces koj tsum do rau kom ntau zog na. Yog hais tias koj xav kom nyias nyias no ces koj tsum do kom tsawg zog xwb. Ces lam coj nws ua tau li no rau tiav li no lawm no ces nws kuj yuav maj mam muab tshem tawm na. Nws kuj mam muab tshem tawm. Nws kuj maj mam yuav muab tshem tawm, tshem tau tawm los mus ces nws muab tso li no kom nws qhuav na, cov dej no poob kom tag, cov dej si kom tag. Lam coj cov dej si tag lawm no ces nws kuj coj los mus sib tib li no yom, sib tib no kom dej qhuav ces nws kuj coj mus sib ziab, ziab nyob rau sab nraum no tab sis lub sij hawm no tsis muaj lawm yom, lawv yais tag lawm. Ces lawv lub sij hawm nws ziab qhuav los ces zoo nkaus daim ntawv no li no na. Zoo nkaus daim ntawv zoo li no lawm na. Lub sij hawm nws ziab qhuav zoo nkaus daim ntawv li no lawm. Daim ntawv no ces nws ziab qhuav lawm na. Nws ziab qhuav lawm. Ces dua los mus ces yog ntawv lawm na. Dua los mus ces yog ntawv lawm na. Ces nws tsheej ib niag ntawv lawm na. Tsheej ib niag ntawv lawm. Ces hauv no nws muab cov nplooj khoom qheb los tsis cov paj khoom qheb coj los tso rau hauv, uas yog uas coj los ua cov zoo nkauj na. Ces vim xiav nyiam ua lub kav hauv cai los tau tag nrho, ua cas los tau tag nrho na. Qhov no na. Ces tag li ntawd ces coj nej mus saib qhov chaw lawv uas xais ua khaub ncaws yom. Qhov no yog lub sij hawm lawv coj los mus hau cov dej no, yog cov xim lawv muab cov tais ntoo coj los hau ua na. Ces coj mus saib nej qhov mus saib. Ces lub sij hawm thaum lawv muab cov xov ntawd coj los mus hau zam xim tag ces lawv kuj coj los mus sib tov ua li no na. Txhia kuv no kuj yog peb cov niam kwv tij Hmoob sawv daws tuaj koom tuaj ua xyaum ua na qhov no na. Lawv kuj coj tuaj tso rau qhov no ces lawv muab coj los kiv tag ua tus tauv ces lawv coj los ntsia li no xaws, muab xaws ua tiab los sis pom xaws ua tsho, ua ntawv ua qhob dias kuj tau yom. Ces qhov no lawv kuj yog coj los ua cov ntawv uas ntxuaj yus tus ntxuam kuj xij. Qhov no tus no yog tus coj los ua cov hnab na, tus no coj los ua cov hnab muab coj xov cov ntawv puag ta ntawd coj ua hnab. Tus no muab coj ua hnab yom. Cov no ua tau plawg lug li no lawm na. Cov no kuj ua tau npaum li no lawm, dai plawg lug li no yom. Ces qhov no yog cov chaw uas lawv ua hauj lwm na. Ces tus niam tais tom no nws yog tus hais piv xov muab cov nplooj ntoos rau cov nyuam uas kab hauv noj kom nws loj. Cov nyuam kab nws noj hauv kom loj. Cov no npais mob ne, yus mob ne yom. Npais mob ces tab tom pub cov kab mob no. Ces lawv coj nws zoo li no lawm no ces loj loj li no lawm ces lawv mam coj cov no los hau. Lawv coj los hau rau pem lub lauj kaub no. Rau lauj kaub zoo li tam sim no. Ces lawv mam li rub cov xaim los mus na, tam sim no rub cov xaim na. Tus twg no khwv tiag tiag na, cov niam tais Hmoob, cov niam tais no lawv tuaj khwv, lawv tuaj ua hauj lwm tseem coj me nyuam zov me nyuam ib kuag ua hauj lwm ib kuag na. Tus no tab tom ua no na, khwv kawg kiag na. Cov ntawv puag ta lub sij hawm puag ta yom, kuv tab tom los thaij ntawd nws los mus ces lawv ua tau cov ntawv zoo li no los na. Yog ces lawv mam coj los teb cov duab no los rau kuj xij yom, tso cov duab no rau kuj xij na. Ces cov coj los ua li cov lawv muaj na, cov no yog cov los ua cov ntawv teb duab yom, tab sis cov no yog cov ua lub kab khoom khuam kuj xij dab tsi los xij na, qhov no yog lub kab khoom khuam yom. Rau hauv no na, Cov no yog lawv coj los ntim yom, ua lub kas ntim na. Cov no yog cov coj yuav los qhwv, npaj siab coj los qhwv cov khoom lawv muaj muag tawm mus rau lwm qhov yom. Cov no kuj yog cov lawv yuav ua xoom cot maim los yog tias khob duab. Lawv kuj coj los teeb ua pawg thub pw tau, teeb duab laib tag nrho ib puas yam tsav na. Siv teeb tau tag nrho yom, ua cov deeb, ua cov duab no los tau na, cov teeb no los kuj tau tag nrho, muaj ntau tsav ntau yam. Zoo li no na. Cov ntawv no yog cov duab no coj los ua cov pob tawb no los tau ntag na, cov no kuj ua lub teeb kuj tau. Cov ntawm no kuj yog ua lub teeb, saum no kuj no ua lub ntim tim lub teeb zoo li no na yom. Cov no kuj puav leej tso rau cov teeb tawm ib yam nkaus tag nrho na. Cov no cov khoom loj nyob rau tam sim no no yom. Lawv yuav siv coj los ua tus ntxuam cua no kuj tau tag nrho zoo li no yom. Zoo li tus tam sim no ntxuam. Txawm mas haus yooj mas, txawm kawg xaj ntxwm haus yooj mas. Haus yooj mas. Phaj shuam xwb pas.主要是不要掉到水裡，一掉到水裡就慘了。Cov no yog ua cov ntawv yom, ua ntawv sau teeb duab lawv tsis pub no tiv tais na yom.